Сәлем, достар, қалайсыздар? Менің қойым жүр, мен жерде жайылып, мен деген таза киім киіп алған себебім қазір бір жерге батуға кетіп бардық. Соң қыздар келетін еді, соны күтіп тұрмын, есіктің алдына шығып дайындалып, сосын бос болғасын видео түсірейін деп тұрмын ғой. Менде қолыма тек анағыдай бос уақыт болса, тек қолым бос болса видео түсіре беретін сондай болып кетіппін. Қойым жүр, күпті болып жүрген сияқты, что-то түсінбей жүрік. Мана нені көп жеп қойған сияқты, жемді көп жеп жүр ма, что-то біртүрлі болып жүр өзі. Тауықтарым жүр мына жерде. Күн бізде әлі қар жауған жоқ, жылы. Тауықтар серуендеп жүр шарбақта, қойдың ішінде жартысы. Осы мына қойдың ішіне кіріп өздері үйреніп алған ғой, осы жерден шықпайды қоймен достасып. Тауық жұмыртқа жоқ екен мына жерде. Іште не бар, не жоқ екенін білмеймін. Қазір ішті қарап кетейін. Не болды қойым? Сүмірейіп қалыпсың ғой. Сүмірейіп. Қазір ана қойдың есігін ашсам, соған кіресің ғой, жүгіріп па, жанталасып мен бірге. Мыналар қақылдап отыр, мақылдап отыр. Қазір қарайын. Не болды? Қалайсыңдар? Қалдарың қалай? Жұмыртқа беріпсіңдер ғой. Молодец. Кетші бар ана жаққа. Кетші, үстін бүлдіресін. Тұр. Ей, ойбай, қолыма тікенек кіріп кетті ғой. Мынау не ойма, мынау. Шық. Жем жоқ, оны саған жейтін. Шық. Іші томпайып кетіпті, наңаршы. Бір жағы кәдімгідей томпайып тұр. Туғысы келіп толғақ ұстап жүр ме екен? Шық, бар кет өзің комнатаңа. Өзің үйіңе. Жүр, сендер менің артынан қалмай жүрсіңдер ғой. Құттай болса да. Мана әбетші болдыңдар ғой. Жем беріп кетемін, құттай болса да. Менің қасымнан тамаққа тоймайды осылар бар ғой. Ей, мына қой, кетші. Мына қойда жалғыз кет бар ғой. Ей, қырыспа, жүр мына қойды алып кетейін. Жүр. Жаным шықпады ма? Жүр, өзімдікін жүр. Жүр. Шық, бар кет. Кет бар. Ал саған келіп қолса. Шығар жібердің ғой деп есіктің алдына барып сүйіп жатыр. Ой, оңбаған. Кет әрі қарай. Ой, қырсық. Кіріңдер сендер, жүр бар, тамақ ішіңдер. Ана жерде жұмыртқаның келгесін алар, мыналар маған дымыс еткізбеді оған. Біреу былай қашты, біреу былай қашты. Кет бар. Ну, баққаның тек тауықтар екен сенің. Сол кетейінші есігін. Кет. Мен келе қойып едім, бір жанталасып. Достар, сіздерде де тауықтарыңыз жемге төймей ма? Кеттім. Күн күшті болып тұр екен ғой бүгін. Адамдарым келу керек, екіде. Әлі келмей жатыр. Достар, бүгінгі күндеріңізге сәттілік, аман болайық, ертеңгі видеоға дейін кездескенше жақсылық тілеймін сіздерге. Менімен бірге болыңыздар, лайк, комментарий ұмытып кетпеңіздер.